Nada. Ya. Lampu bakunya kau jak. Kau bong jak bang. Aku. Buka lagi duriannya. Buka lah kok. Kuat. Tangan. Nggak perlu, itu nggak perlu sarung tangan. Coba di. Bang mau buka nih. Kita buka ini. Ini Coba. ada isinya. Nggak ada lagi ya? Ada kali. Coba. Aduh. Kali itu jatuh. Ada nggak? Ada nggak? Ada kan? Kasih lihat ke kamera. Oke guys, ini guys videonya. Kasih lihat ke kamera. Wih, dia nggak mau kasih lihat. Kasih lihat ke kamera dong. Apa kayak gini tuh? Lima. Pas gara-gara aku buka ini. Wih, hati-hati. Abang lupa kulitnya aku ke dalamnya. Apakah dia bisa buka durian? Tangan. Hati-hati. Tidak ada kain kata. Ternyata dia tidak bisa. Gaya aja dia tuh. Bisa. Oh, bisa. Ya, terus. Sikit lagi. Jangan bilang anak kecil sampai yang kami itu serius. Dah, lagi. Ayo. Sikit lagi tuh. Ya. Satu lagi. Ya. Tarik, sis. Semongko. Keluarkan tenaga. Ya, lagi. Guys, ini tidak guys, kita mendapatkan guys. Bisa nggak isinya? Wah, ada ulatnya ke tuh. Nih, enak. Guys, kalau mau makan minta ada dengan kami banyak durian kami pohon nggak ada. Bagus isinya. Tebal. Satunya celima mungkin. Guys, duriannya. Mau kita makan butir malam. Namanya papa beli berapa butir? Kasih lihat ke kamera. Ya, nggak mau kasih lihat. Aku kok beberapa tahu. Bodoh cucut wah. Di atasnya dia. Bagus kok itu. Mama lihat. Nah, lihat. Bisa? Ambil. Tahu sisa satu lagi. Enggak. Bisa buka guys. Oh bisa guys. Bisa dong. Au. Satu.
Itu ada 3 satu. Hmm. Percayalah, guys. Oke. Enak kan air garam campurin. Enak nggak? Enak. Kuduta. Air apa tuh? Air garam. Air garam. Air garam, guys. Biar apa tuh? Biar nggak nafas dalam. Mantap. Habis makan durian, minum air garam dari dari kulit durian langsung. Oke, teman-teman. Selesai makan duriannya.